Ka Behdieñkhlam yong ka Seiñraij kong wa san Chyrmang kawa jooh pynman khlieh u snem, toh ka Behdieñkhlam wa sdang nyngkong dooh hapoh Ri Lum Jaiñtia na waroh ki raij wa jooh pyndep ya ka lehniam Behdieñkhlam. Ha uni u snem leh i pynkhreh wow pyndep ya ka da lai i chakhmat, deiwa yooluti u man kawa lai bait lai ryntih wei kawa jop, hadooh ka sngi khatdooh ka wow man ha Aitnar Chyrmang ha ka 28 tarik uni u bnai. Kani ka Behdieñkhlam kong wa san Chyrmang hap ko hapoh ka Elaka Jowai, wei daw pynman ya ka ha ki le sngi lynter nadooh ka 26 tarik, 27 tarik, wa ka 28 tarik uni u bnai. Katwa ka bynta wa khatdooh yong ka, toh wow noh ya ki rot ki rong ha ka 28 tarik. Kamtæ ynne ka sngi neiliang kiwa yahkhmat ka Seiñraij kong wa san Chyrmang wa kynthup nadooh u Elad Dkhar, President ka Seiñraij kong wa san Chyrmang, u Kerlang Lakiang, General Secretary ka Seiñraij kong wa san Chyrmang, chirup u Daloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, u Pator ka Elaka Jowai u Raymond Nartiang, chim ki ka lad wow khut kyntu kyrsu ya ki lok ki jor na jan na jngai, wow wan sakhi wan chim bynta lang ha kani ka Behdieñkhlam, kawa sdang nyngkong dooh man u snem ha Ri Lum Jaiñtia. I ngooh ya u Blai wa ya u tip ya u yalang chirup nadooh u ma Raymond ma Pator yong ka Elaka Jowai, ma Kerkiang, ma Elad, ma President Secretary yong ka Seiñraij kong wa san Chyrmang. Daw da mynsiem iwa sñiawsuk iwa u langdoh yong ka Seiñraij kong wa san Chyrmang da khreh ya ka Behdieñkhlam. Ko leh chwa da o ha waroh ki thaw pyndep niam ki em hapoh ka Elaka Jowai kamjooh hapoh ka Jaiñtia. Ka jingpyndep niam yong u kong wa san Chyrmang toh ka jingpyndep chwa u hiar rep. Wa man ka dak ka jingeh mo i Blai ki syiem la chnong la thaw. Hei u yoh i khreh tayar i rep i riang i thung i dep. Deiwa yoh i, yow slap, yow sngep, yow biang ka um ka wah, yow biang i thaw rep thaw riang, yow biang i pyntoh i pyntni. Tæ ka jingleh niam yong ki man ka neibynta i, wow e ka jingkyrkhu ya i kam ki bru, wow yoh i biang i bam i dih, wow yoh i biang i kyrkhu i kyrdoh. Neiliang nga e kitbok kitrwiang ya ka Seiñraij kong wa san Chyrmang, ki khon ki riat ki yong ka nadooh ki nongkreh niam bapher bapher, wow ye ki pyndep hok e ni kam neibynta hi i jingmyntoi wei jingkyrkhu ya waroh ki khon ki riat ki paid ki phlang, ymtoh du kat ya ki, hynrei neibynta hi ki jingemkam yong i waroh ki jaitbru. Yow khadooh kwah ong wa toh ya emlang iwa ya sakhi lang i. Ko man ka jingsñiawngooh ya ka bor yong ki Blai kamwa yoh yoo ki sneng wa dep wa ka jingleh niam yong u kong wa san Chyrmang man ka jingleh niam ko wa phooh ko pheiñ, ko yoh chong kun chong khia, ko wa ya kyrchaan lang i, ko wa ya wan u snem leh lyngba hi kani ka jingpynap pynsñiaw, ko man ka jingpyndep niam neibynta hi burom i ya waroh. Khutlang i phi, tæ ya sah phi lang i. E ngooh ya u Blai u nang kyrkhu lang waroh, wow yoh i chait khiah ya i khlan, wow biang wow bit i ha ka jingim yong i man ka sngi. Khublei chibun chi ja. Neiliang yong nga kam u Pator yong ka Elaka Jowai, deiwa burom ya ki waheh ki emlang ne nadooh u pa Daloi, chirup ya u President ya u Secretary yong ka Seiñraij Chyrmang. Tæ heiyatoh wa ynne ka sngi, i neiliang yong i kam ki nongkit nongbah ya ka niam ka rukom kiwa toh hapoh yong Solang Doh Solang Pung, sñiawkmen i pyntip cha phi waroh ki khon yong ka Niamtre kiwa em nadooh ha ka bri yong 12 Noi hadooh ka bri yong 30 Syiem. Heiyatoh wa ka lehniam leh rukom yong u Seiñraij kong wa san Chyrmang, kawa daw man ha kani ka 28 tarik yong u bnai wa soo. Tæ hajrong yong kani ka khubor warta chula, ya khutlang i phi waroh ki khon yong ka Niamtre, i phi waroh ki paralok, wow ya em bynta lang, wow ya sakhi lang ya kani ka chah niam Behdieñkhlam yong Seiñraij kong wa san Chyrmang. Neibhah da tip iwa kani man ko ka Behdieñkhlam kawa nyngkong dooh ha ka yong u snem 2024 hapoh yong ka bri yong Ñiawtrep Ñiawskum. Tæ chibun ki yi yoh ki u sñiaw, iwa da dep pynsñiaw na u Secretary heiyatoh ka program wa mynnu mynla, i rukom lai luti, i pyndep niam pyndep rukom yong ka Seiñraij kong wa san Chyrmang. Tæ hajrong ini kwah u ban jur deiwa khutlang i phi waroh ki nongchong chnong hapoh yong ka bri yong Ñiawtrep Ñiawskum. Toh ya wan lang ha kani ka sngi 28, man ka sngi kawa yoh phi u sakhi da ki khmat ki yong phi, kammon ka lehniam pyndep niam yong Seiñraij kong wa san Chyrmang. Neibhah lada ong i ya ka luti syngkien, ka chnong Chyrmang ym em man ko ka chnong kawa jngai, man ko ka chnong kawa jan tam na ka chnong Jowai ka yong i, ye u ong hapoh 9 kilometer ne 10 kilometer iwa lai na chnong Jowai wa poi ha katai ka chnong. Tæ yooluti wa ka jingyawan ka jingsakhi lang ka yong phi kani ka Behdieñkhlam, yow man ka Behdieñkhlam kawa phooh kawa pheiñ, lane ka Behdieñkhlam ko bna ha waroh ki chnong ki thaw, e pyndep niam wa nyngkong yong u kongsan Chyrmang. Tæ neiliang yong nga du tæ dam hi kyntien, sa chisien khut lang ya waroh ki president, ki secretary, kiwa em jar jar ki seiñ raij kiwa phær kiwa phær, to ni chim lang ya kani ka khubor, kam ka khubor ko pynsñiaw ko khut i phi, wow emlang ha kani ka sngi Behdieñkhlam yong Seiñ Raij Kongsan Chyrmang. Khublei chibun. Khut lang ya ki lok ki jor, khut lang ya ki najan najngai, khamtam ya ki lilong doh, ya chim bynta lang ki ha kani ka Behdieñkhlam yong i, wan suk wan saiñ ki ha ka chnong yong i, khnang wa kam i bor i mynsiem ki na bynta ka raij yong i, khnang wa yow nongheh nongku ka lehniam Behdieñkhlam i ha kani ka 28 tarik. Tæ khut lang le ya waroh i ki lok ki jor, ki khon yong ka Niamtre, kiwa em cha ka liang chawdong yong ka Ri Khasi Jaiñtia, sñiawbha phi yow wan lang cha kani ka Behdieñkhlam yong i ha ka Seiñ Raij Kongsan Chyrmang. Tæ kamjooh le, kam ong Secretary ntu, ha kani ka lehniam Behdieñkhlam yong i, da sñiaw phi chibun ki jingkhana Secretary ntu, wa chibun ki bynta kiwa lada phi hi phi wan man yow yoh phi yow le ngi sakhi lang wa kitæ ki lehniam Behdieñkhlam yong i. Tæ nga na liang yong nga ko president, tæ tang itæ, khublei chibun, chi hajar. To, na liang yong nga ko secretary, ma Ker Lepiang, secretary yong ka Seiñ Raij Chyrmang. Heini por wa u khana, heiyatoh wa ka Behdieñkhlam, Behdieñkhlam yong ka Seiñ Raij Kongsan Chyrmang, wa da sdang hapoh, sdang nyngkong hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia. Ya ka ong, ya ka Behdieñkhlam, ko da sdang nadooh 16 tarik, tang pyndep hadooh 28. Tæ ha kini, hapyrdi kini ki bnai April. Tæ ka lehniam Behdieñkhlam na man ko nadooh ka 26, 27, 28 man ko kawa final, kawa noh rot. Tæ ha kawa sdang ka Behdieñkhlam man ko na ka 26. Katæ toh ka sngi khlaw. Katkam da pynjooh ki waheh, warim ko ja. Ka sngi khlaw toh ka sngi kawa sdang u chad yung. Na hei por, tæ jied ki khon yong ka raij ar tylli ki lum, wa ka Dongwah, wa ka Dongneng. Wa u jied ki ya u tæ u rangbah khynroo. Neibynta u lai li thooh ya katæ ka deiñ Blai, ka ye u ong ka Sarok Blai. Tæ ki Dongwah le kamjooh, wa kitæ ki Dongneng le kamjooh, tæ jied ki ha ka jooh ka miet, 26 tarik. Dem itæ, deilang wa i chad yung. Waroh ki khon ka raij. Waroh chi miet hadooh wa che. Tæ ha ka step yong ka 27 tarik. Dang step ka man 6 baje step wa kitæ ki khynroo wa da jied, kitæ ki khon yong ka raij, arngut ki chnong, Chyrmang Wah, Chyrmang Neng, Chyrmang Neng. Kitæ toh ki rangbah khynroo wa li thooh ya katæ ka deiñ Blai cha ki thaw, cha ki khloo. Hadien da wan li thooh, da wan li thaw ya ka, da pynpoi le steng sngi ki Dongwah, ki Dongneng u pynpoi ka heitæ i thaw wa da pynjooh i thaw Mootymen. Tæ ki Dongwah le da pynpoi ki heijooh i por ha katæ ka thaw iwa tuid Khangkhrong. Tæ hadien wa da kini ki ar tylli ki chnong da pynpoi ki ya ka Sarok Blai. Itæ u Lyngdoh Kongsan, Lyngdoh Kongsan ka Raij Chyrmang, u lai li rap, u lai li thooh ya kitai ki Dongneng, deilang wa i ngooh Blai, i suit i chur ya katæ ka deiñ Blai. Dem ne dem bna, tæ u Lyngdoh Kongsan, mynda wan u na kitæ ki tre Blai ki Dongneng, u lai nu cha katæ ka, cha Khangkhrong, cha itæ i thaw wa em ka Sarok Blai yong ki Dong Chyrmang Wah. Tæ hadien wa wan u Lyngdoh, u lai li thooh, u lai li e wa ka suit wa ka chur, wa ki sangot, wa ki chutia, wa ki tymmen, tymmen kawa san. Itæ wan yow rah ki dongneiñ ya katæ ka sarok blai yong ki heitæ i thaw wa pynpoi ki sajan ka Aitnar. Tæ ki dongwah leh yow rah ki yow pynpoi ki heitæ i thaw pdeng Mutang. Tæ ha ka jooh ka sngi, 27 tarik ka sngi, ka sngi Pynsing. Heipor kamwa 4 baje janmiet, katæ ka lehniam Boh Synrum u sdang ya ka heipor kamwa 4 baje i miet. Tæ ka lehniam Boh Synrum man ko kawi na ka lehniam wa u Chutia, wa u Longdoh, waroh ki wasan, deilang wa u Chutia u rah u ya katæ u bhang, yow boh u ya kitæ ki deiñ synrum, yow boh hi pyrtuit nam yong katæ ka khlam. Mut yow boh ya katæ ka khlam kawa em sa deiñ, kawa em sa synrum sareh. Tæ ha katæ ka sngi Pynsing 27 tarik, da man ko kawa kut ha ka lehniam Boh Synrum. Neitæ ha ka 28 tarik, tæ toh ka sngi Mulong, katæ toh dang step wa ki dongwah dongneiñ u lai pyndep ki ya ka lehniam Chad Yung. Deilang wa ki wasan wa u Longdoh u lai sympat ki ya ki yung ki sem da u pynseh ryngkat wa i ngooh i dem, yow yoh i chait i tram katu ka yung ka sem na ka chnong ka raij. Hadien wa da dep ki u Chad Yung, kamtæ kam i por 12 baje i sngi, da dep kini ki khon yong ka raij u Chad Yung. Dep neitæ yow psiah wan kini ki dongwah dongneiñ ha yung Longdoh. Mynda psiah ki ha yung Longdoh, heitæ daw em ka ngooh ka dem ka suit ka sor wa ki rangbah khynroo pyn-ar chnong, Chyrmang Wah, Chyrmang Neiñ, ryngkat wa u Longdoh. Hadien da dep u Chad Yung Longdoh, ha ka jooh i ka sngi 28 tarik, sngi Mulong, mynda mih ki na yung Longdoh, u lai ki, u lai seh bhang. U rah ki deilang wa ki khnong blai, wa ki bhang. Itæ ki bhang toh wi po wi u chynrang wa em na ki khon ka raij, hap u chna ya tæ u bhang. Tæ mynda rah ki tæ ki bhang, yow ki seh ki ha dwar khloo blai, ha dwar khloo Longdoh. Mynda seh ki heitæ da em ka ngooh ka dem, ka suit ka sor, ka dod, yow khang yow kah ya ka khlam ka dait, nam chah de u ryngkaw lane ka blai chnong, u psiah ka tæ ka pip ka ut lane ka khlam chapoh ka chnong, chapoh ka raij. Dei neitæ u Chutia da rah lang yow tæ u bhang, ong yow tæ u bhang u da rah da u Chutia, heitæ yow noh yow buh u tæ u bhang. Deilang wa ki paidbah, yow khang yow kah ya katæ ka khlam, heitæ i thaw iwa da leh pynkyntang. Mynda wan katæ ka seh bhang, kamwa 1 baje chiteiñ i por, wa ki dongwah dongneiñ u pynhiar, u tyngkhaiñ ki ya u khnong, ya u khnong blai. Hadien wa dep yow tyngkhaiñ khnong blai, yow pynhiar ki dongneiñ ya u tæ u sarok blai cha Aitnar. Dep neitæ ki dongwah leh, ki Chyrmang Wah leh, yow rah ki ya ka sarok blai cha Aitnar. Pynpoi ki ya ka sarok blai, ka deiñ blai. Hadien wa da dep ki u pynpoi ya ka sarok blai ar tylli sarok niam. Dep neitæ ki khon ka raij yow ye ki pynhiar ya i rot, ya i rong ha Aitnar. Tæ hadien wa da hiar i rot ha Aitnar, tæ da chad ki khon ki paid, da wan ki khon ki rot na Yongnoh, na Yongnoh leh em ki khon ka raij wa chong heitai ha Yongnoh. Ki leh da pynpoi ki rot. Tæ hadien kamwa 3:50 ha ka jooh hi ka sngi Mulong 28, chwa u noh ya i rot, daw em katæ ka yatan longsnait u pyndep niam wa u Sangot wa u Longdoh. Daw em wei ngooh wei dem, heijooh i por, chwa wow yoh ki khon ka raij wow noh ya i rot. Hadien ka dep ki yatan yow tæ long snait, heitæ da ong u Longdoh lane ki sangot ki maji ki chutia yow noh ki khon ka raij ya i rot. Hadien ka dep ki u noh ya ka rong i rup, neitæ yoh u ong ya ki rangbah khynroo na Dongneng, na Dongwah, yow pynjan ki ya ki sarok Blai. Tæ da beh ya ki sarok Blai, ong ki e u ya daw sarok. Tæ chwa u ya daw sarok, daw em hi leh ka ngooh ka dem neiliang u Longdoh wa ki wasan. Tæ hadien wa dep ki e ya daw sarok, yow u daiñ ki tu khlieh ka sarok Blai, yow li noh chai tæ i thaw wa da jooh ya ki waheh warim. Ya yong ka Dongneng, yow li noh cha wah, cha Dongwah. Ya yong ka tæ ka Khliehrieng Blai yong Chyrmang Wah, yow li noh ha Chyrmang Neng. Por daw em leh, hadien wa da dep u li noh ya ki tæ Khliehrieng Blai, daw em leh ka lehniam ka ñia khlam. Chwa u pyndep ya ka niam. Daw em leh ka lehniam ka ñia khlam da u Longdoh lane wa chutia. I pyrtuit ka tæ ka ñia khlam toh ka biat yandem, ya kane yandem. Ka kat wa ki pynseh, wa ki tæ ki pynseh Blai wa choh yung ki, heitæ leh u noh ki ya ki tæ ki pynseh. Ki tæ toh kum kum lehniam. Tæ chwa u dep ki ka tæ ka ñia khlam, hadien da dep u chutia daw em ka khong u tang. Wa u chutia wa u tymmen khlem. Neibynta wa da pyndep ki ya ka niam ka dustur. Ha ka 28 tarik da man ko ka lehniam Behdieñkhlam kawa kut, heitæ wa da yoh ki u kñia lane u khang ya ka khlam. Yow lait ko u psiah, u khang, u psiah chapoh ka chnong, chapoh ka raij. Da e ya ka leh, da lehniam ya ka leh, da e bha e bynta ya ka, da ka kñia, da ka khriam, da ka suit, da ka chor. Kamjooh leh i Khliehrieng Blai, Khliehrieng Phlong. Iwa da chna da u tymmen khlem ya ka tæ ka Khliehrieng Blai, Khliehrieng Phlong. Da pynriam, da pynkup heitæ i dur i yong i bha i bynta yong ka khlam. Tæ ha ka tæ ka 28 tarik da man ko kawa kut ka lehniam Behdieñkhlam. Tæ u Longdoh Kong Wasan dang em i bynta wa dang sah u pyndep ya ka niam toh itæ ha ka 30 tarik man ko ka sngi Muchai. Ka sngi 30 tarik man ko ka sngi Muchai dang step u Longdoh wa ki wasan wa ki khon ka raij u lai li pynhap ki ya u symbe chai thaw cha hali lane cha lum kat iwa u Longdoh da pynkhreh. Tæ ha katæ ka sngi u sdang u Longdoh u pynhap ya u symbe u khñiang ya u kba, ryngkat wa i ngooh i dem, yow dap yow biang yow yoh kba yoh kho ki khon ka raij kamjooh ya u Longdoh. Yow u beh leh ya ka slap ka lyer ka pynliang napoh ka chnong napoh ka raij. Hadien u da dep ki u pynhap ya u symbe, ha katæ hi ka sngi 30 tarik, tæ u Longdoh wa ki wasan u wan biang ki ha yung Longdoh, yung Ri Blai. Lada jia wa em ki case kiwa lada toh ki paidbah, lada toh ki wasan, wa em case hapoh ka lehniam Behdieñkhlam, u Longdoh wa ki wasan yong u, u khut hajiar ki ya kitæ ki bru kiwa em case, kiwa pynwit lane wa pynkloi mar hapoh ka lehniam Behdieñkhlam. Tæ ha katæ ka sngi 30 tarik heipor 5 baje manda pynkut u Longdoh ya ka lehniam neibynta wa da dep u pynhap ya u symbe u khñiang. Tæ heitoh wa ka lehniam Behdieñkhlam ka Raij Chyrmang da man ko kawa kut man chisnem chisnem kat kamwa da khana kamtæ.